HSDC asong atum pen langfer la pen singhason ang kangalong motorcycle pache jeng. Kardong pinya bertalong peneli thare monosengti non bertang ton pen arjoponik tha matijong ni phai inquire troxy arni ada por phai kri si malong pen HSDC Bokla District Committee atum chepatir pi ponsi langfer la pen singhason ang kangalong motorcycle chejing pon Bangsolong HSDC Bokla District Committee atum pen chepatir pi ponsi Bokolia Higher Secondary School pathu aklam along khumpharo isi sose motorcycle chingromsi pachejeng pangcheng pon ASDC Central Executive Committee Secretary Sumbel Ronghang Pen Kapacheni Atengke Pini Labangso bike rally ke padonang kokke Karbianglong political situation kahinopik ajok khai hijan charbot dokok lasi bangso kacharwok kapabeda jiaphan posi pacheni lapen tojor cholan ana thumate hormuhotan anam nangbat tik ajoyne lapen Karbianglong Autonomous Council along power awepin mate pachirui lap lan chot takali 6 schedule ke pangtang lapen ka ke kham khidun jiaphan si bangso bike rally ke padopon puta herang ke atheng pacheni don polong kama jipen Chandrohan se Karbidedi News. Karbianglong Autonomous Council CM Tuleram Ronghang Kapen Khat Ateng Pen EM Amar Singh Tisso Pen DDC Chairman Barim Monsing Tisso Atum Chilangra Pet Pen Peda Porphai Truck Malom Pen Kebangji Matejong ni Phai Thong Kep Ani Dipu Taralangso Artist Office Youth Hostel Karbianglong Fine Art and Craft Association Office Rong Arak Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, Dumra Rongbong, Lapen, Car Parking, Longni, Kaselam Ponji Adim, Kelang Chari Dam, Laposon Aporahut, KCS Amaipu Chandra Singh Crow, Taralangso Properties in Charge, Komol Timung, Karbila Marjan Chaparjan Abangpu, Dilip Bay, Lapen KCS Asong Jatum Ta, Chetong Dun. Sar Bangpo Chinglung Pet Pen, Pini, Habepi Along Rilapen, Chongkili Along Ri Han Lokrok Along, Rek Update at Karkipon. Nijang Karbianglong matijong ni phai inquire troxy arni habepi chongkhili along de alokedo han lokrok longchap sarpo pathu aklamalong sarbangpho afan ingdeng kethok kechok rekter khat kethok kejir padopon kedamtang aningkan surine rakriner kep laten surine rakrisir kep ki aru ni phai kriner kep anesi talonpon bonta pininga sengkan abangke corona mate covid-19 akeso kangdang thlok ajok matijong inquire troxy arnisi thogjebun nangkoklo lapen Pini bangso mailong mai kachapan pupon maipu SGB Joysing B Kongchun bang Robi Pator atum Jalen Ponsi Habepi Chongkhile along ri along arat doan atum ta chetong don pen kichokijun setame ingsamjin pen ningche parong don rinti lapen chopapon alhi sarpo Karbi Honghare adharam aman pen theklong abangphu Habepi along ri habe kong Khorsing Teron Habepi Chongkhile along ri longri habe kong Joysing B alanitum bangso mailong nang chetong don Karkli hejo sitame womut bokan lapen longhong angthin hehui sitame mephun me et pen thekpon long si koru borwa atum ningche parong ponrenti labangso rek apir that ke thok kejir lake hawar isi along pen wofong ke thom thom lasi pininga sengkan abangke awofong ke paplut mate wofong ke chok lapen hawar tin sitame chethok chijir pon lasi non kilang ji asengkan bangso rek apir that karkli ponji lake hamren hawar along si akli ponji posi Kongchun bang Robi Pator pen herang ke athengno apachini don Karbidedi News sa herang ke dong kamu kampen di konto terang Pini bertabang kelapan sekan ton poniklo tumi thak me kurang tu